Janine Pomi Vega. Poème contre les interminables récitals de poésie de masse. Ô tyrannie des poètes rassemblés, assiégeant les oreilles et les muscles des épaules, la lame craque dans ma mâchoire et j'ai mal au crâne. Leur fourbe sournoiserie par laquelle ils nous attroupent et nous entassent. Oh, les bras longs et fins et les oreilles bombardées. Je mets des heures à me détendre. Les mains fermes se crispent sur la nappe et je bois comme jamais, énervé et livide. Oh, faites vos preuves avant de me prendre de haut, poète! En silence, les anges respirent. Petite prière pour les anges déchus. Lenore Candel. J'ai trop d'amis junkies, j'ai trop de proches extralucides qui se tatouent d'invisibles révélations, signant leur manifeste pour une conscience éthérique avec de petites cicatrices en forme de sabots qui s'étirent du bout d'un doigt à l'autre, d'une religiosité sanglante semblable au collier sacré à 50 têtes d'humains de Kali. Kalima. Calimère, Kalima, Calimère, j'ai trop d'amis qui se vident de leur sang, leurs veines collapsent, il leur faut une demi-heure pour se shooter, leur sang chuchote à travers leur corps chantant son propre chant mortuaire. Dans une voix de feu, dans une voix de glacier, dans une voix de sable qui souffle à jamais sur le vide. Kalima, rappelle-toi du don de la vie ainsi que du don de mort. Kalima, Kalima. Rappelle-toi que le désir sert l'illumination et pas l'oubli. Kalima, Kalima. Rappelle-toi que le désir sert l'illumination et pas l'oubli. Kalima, Kalima. Leurs os s'emplissent de lumière, aide-les à voler. Kalima. Leurs yeux brûlent de leur souffrance, du feu, aide-les à voir avec clarté. Kalima. Leur sang leur chante la mort, rappelle leur vie qu'ils renaissent une fois encore. Qu'ils se glissent sanglants par les portes du oui, qu'ils détendent leurs mains et n'essaient pas d'arrêter le mouvement du présent fluide. J'ai trop d'amis qui sont tombés dans la chaleur blanche de la seule flamme. Puissent-ils voler plus haut? Puisse l'envol n'avoir de fin? Hattie Jones, conduite téméraire. Samedi, les ours en pluche étaient à nouveau rassemblés le long de la route majeure d'Igan. Et au milieu des sacs plastiques sur le pont ferroviaire, sous un ciel à moitié brumeux, à moitié bleu. Et il y avait des nuages blancs, soufflés par le vent d'ouest, ce qui aurait été suffisant pour quelqu'un d'habitué au plaisir à petite dose. Oui, mais plus tard, au crépuscule, roulant vers le nord le long de la Sao Mill, avec un vent fort, avec de gros nuages qui dérivaient au-dessus de la route comme des animaux fiers de leur ventre rosâtre. Dans un moment d'intense luminosité, je vis une maison à la Edward Hopper, à la fois si exquisément lumineuse et sombre que j'ai pleuré. Tout le long de la route 22, ces larmes incontrôlables, comme si le corps entier pleurait. Et donc, jeune femme, voici le dilemme, qui est en soi une solution. J'ai toujours été à la fois suffisamment femme pour être émue jusqu'aux larmes et suffisamment homme pour conduire ma voiture dans n'importe quelle